Kardom Karbi Anglong, pini video ke alo, ning chetheklong ove kimi pen akhei asong japo, akehai Angtong Ingti Kathar. Angtong Ingti Kathar aphan kopi koson pen lone, alangli adai avepin pen alangli hem kangsam dam nangkoklo. Mate alangli Jakhong isi arni, alangli mekri bu nangkoklo. Alangliphan prapjin pen pajok-ik asonte me-ik senpo. Mate ilun Karbi Anglong arat sitame alangliphansi khei asong japo pusi anuttin ta chini abang do-iklo non apor ahut. Lasi akehai Angtong Ingti Kathar aphan, alangliphan bail kelongji mate kejok daprangji aphan le ilitum arnam ahirjume hangpidun-ik lonang. Angtong Ingti Kathar alangli inut Karbi khei aphan kaiketa arjapthip abangphu. Nangtum Angtong Ingti Kathar aphan ahokpet asong japo mate ning chingsamnei asong japo pute nangtum labangso alam arjan aphan share pi-ik non, lapen like ta nangpidun-ik non, lapen nanglitum alam rai nangtum comment box along tok nangchini-ik non. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non ap chethangklong a-video hai mate actor actress video lang-ik verete, nangtum Handshake Channel Official subscribe-ik non, lapen like ta pi-ik non, lapen comment nangtene gri. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.